Amen. Tapuji matuhatta siap buku Ede nomor 565 Mamuka Mesian ayat sada Rodi ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok goarni toddi porbadia na tumapalangi dohok tanoon. Amen. Parangi hok kamuma natama di Tuhani mar guru tu saddok lomo ni rohana mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaw na dinggan oloy hamu ma Jahoba mar hite-hite las ni roha robe mahamu tujolona mar hite-hite olop-olop. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung saito gihom mahami tu anakmu asay bana na punahami lehom madihami hapor siyaon na sitong asa holako sabing haposan nami unang luas huriam marhaposat tuaka na hadiah siyang anon alay holat tuhodo haposat dohot haporusan saya si roham patuduhot tuhami dalat tuhatuaon asa jupak kami asin roham na gudangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Najat pada parias marohatu nan undukku awon diho matanai koro aku
Tangihok kamu ma pati ne debata. Pati paduahon dohot lapatan na. Songonom ma didok disi. Pati paduahon. Dang jadi ganommu. Jaladang jadi sumanommu. Manang aha na di Banua Gijang. Doho na di Banua Tungaon. Rodi na di Bagasan Aek na di Torun Hitano. Yanggo tunggabe si Sobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni oddo ikut di habiari rohatta de bata. Jalaikon holong rohatta di ibana. Asandang jadi iba marsoba tu Sobaon. Manang tugadangganaan. Manang hangoluan siani. Jaladang jadi oluan bigu. Manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Songonima sahakna atong rak mangidogo ko mahita tu debata. Ale tu had debata say pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosata nagudangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangaloson nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asin roham. Jala sesa madosa nami saluhukna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Tabi gema hata baga-baga taringok tuhat sesaan ni dosa. Para siroha jala pardengga basa do Jahoba. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asin rohani ama-ama mida akka anakna.
Asin rohani Jehovah diakana makabiari ibana. Asa ngapon ma di debatana di gijang. Amin. Sayung ako si hatari, ayang si tomboy, tuwimot magami na so umaoni. Tabi gema hatane debata nagabe trupu epistel di mingguta sadarion ima na dienet siad 2 Musa biddu 10 mamuk kamay sian ayat 10 sada rodi ayat 10 alu taja hama margat tisoring. Dunginin na Jehovah ma tu si Musa songonon. Nung ako bigi Panginoon ng Israel, tilok malahas sa ida songonon, matitil ang kami. Jalan Rasulullah jauh bagi. Jadi dung bodari Roma marhulhulan akalote tung ditutup do para saurani jala manugo nai marpiahan nabur humaliang para saurani. Jadi dong naik manabur buat pagadian. Tidak maadong nama di sisi dia songon batu bodi natata madwalon dohot di bulan. Jadi dung di idahala Israel akka di dok bema tudonganna madlu ahadoi aidang di boto nasida manang ahai alai nin nasi Musa matu nasida ima sagu-sagu nanilehon ni Jehovah Tuhamu bahes si panganon Boti mahal tanong do jauh ba papungamu masyan ako na umat buto sosoro sa mga buto ang bumabuhat na betul di udung-udung lagi. Jadi di bahen hala Israel masongoni adong napapungu gudang adong napapungu otik Alay dung siluri gagidang adong riyan na habat gudang cara dang orangan napapungu otik ganu marguru tu na tapangasa di papunguna sida songoni ma sahakna martua do akan atu mangihon hatane debata jala naopiopsa amen. Dan masohot pasani salemo luki matoto puji yoki sadek digo hari jalo yakin Yesus paluai boya terus
sugoi manira sangapodi. Taha tidakon maha porsiaw tay songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya tod di porbadia adorak suhabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghumon ni silatus na mate terpajal do ibana di hao pinorsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manait tu surgo lahu hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima may bana memulok sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohok di hasesaan ni dosa dohok di hatai na madok mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate dohok di hanguluan na sorasuda. Amen. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Titing HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu tanggal 1 Agustus 2020 sada. Topik mangaradoti hasadaun ni toddi. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasiahon dung Trinitatis. Namar lapatan hasito lusadaun ni debata topik Minggu mengeradoti hasadaun ni toddi wartana paduahon sayembara mencipta lagu hobartu surat ni pucuk pimpinan opui eporus HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nomor 1240 garing L12 garing pitu garing 2020 sada taringot tu napatupahon sayembara mencipta lagu dohot tema berjuang bersama melawan COVID-19 di Indonesia. Dia karuas ni huriata nanaing madohoti sayembaraon. Boy mahita mangihuton akka persyaratan naung dipasahat jala boy ma dihubungi marhite-hite kontak person. Wartana batuluhon Dewan Koinonia manang seksi Naposo Bulung pelantikan relawan tanggap bencana PNPB Distrik Walu DKI Jakarta dan bekerja sama dohot BNPB melatih akka yanakon ni huriata naung mendaftar gabi relawan tanggap bencana pelatihan di Patupa ma di hari Rabu 1 hari Jumat tanggal 4 tanggal 6 Agustus 2020 sada nari Patupa secara virtual. Sian naposo ni huriata naung mendaftar torop walu halak. Laos nasidama nanaeng madohoti pelatihani. Lomba elektronik sport Mobile Legend. Remaja Naposo Bulung HKBP Cakung parsidohot do di kegiatan lomba esport Mobile Legend mamuka tanggal 31 Juli 1 tanggal 7 Agustus 2020 sada na di Patupa ni HKBP Petukangan jala torop do nasida na madohoti 12 halak dibagi gabe 2 tim ima tim sada Reinhard Simbolon Jordan Alendro Andi Nababan Johan Cipto Siahaan Dion Damanik di tim 2 Joshua David Radot Noldi Hasibuan Saka Manurung Andrian Pakpahan Dohot Dani Simbolon Rak mahita mananyakon asa denggan merdalan ulauni
jala mapakorhon na denggan tu parsaoran ni remaja na po sabulung HKBP. Warta na papaton Dewan Marturia di Minggu tanggal 1 Agustus 2020 sadarion live streaming tapatupa ma di permingguan pukul 30 WIB dohot pukul 10 WIB. Warta na palimahon Dewan Diakonia dompet diakonia. Sada sian kegiatan Dewan Diakonia di bulan Juli 1 Agustus ima patupahon dompet diakonia ganuk minggu. Jalanunga di puka perhalado ni huriata patupahoni di minggu nasalpu. Alani i rak mahita sude ruas nang dohot perhalado laho manupahi di balgani dana na ikon patupahon tu sosial ni huriata di masa pandemi COVID-10 sion. Alani i Galatia onom ayat 2 marsiurupa mahamu mamorsan akan adodoki ima dalan mengeradoti patik ni Kristus. Di 2 Korintus sia ayat 7 ganup nan yojar ni rohana unang manian sian muruk manang sian nasotar jua ay dihaholongi debatado nalas roha mangalehon. B. Apresiasi tu yanakon na berprestasi. Upabotohon hami ma tu akayanakon na berprestasi sian SD, SLTP, dohot SMA na madapot ranking sada, ranking 2, dohot ranking tolu asa makiripon fotokopi rapot. Boy mai dilehot tu situa wik ganup manang tu seksi pendidikan. Tu akayanak kota na mahasiswa-mahasiswi na berprestasi na nilai IPK na minimal tolu koma onom. Minggu tanggal 8 Agustus 2020 sadama ari parpudi laho pasahaton fotokopi rapot manang nilai jala data ni akan pasahaton fotokopi rapoti ima SD sahalak, SLTP 2 halak, SMK 2 halak, dohot tolu halak mahasiswa. Wartana paonopon makatidakon haporsiaon. Ulaon makatidakon haporsiaon na direncanahon di patupa Minggu tanggal 10 sada Juli 2020 sada gabe ditunda majolo sementara alani situasi COVID-10 sia nuaeng. Tasakabi tu bulan Agustus ma tapat patupauta alani i tabegema muse informasi selanjutnya. Rak mahita manangyakon asaboy tulus jala denggan merdalan ulaon di bagasan pangaramotion ni Tuhata. Wartana papituhon gerakan 1000 per hari. Marilah kita secara bersama-sama mendukung suksesnya program dana pensiun HKBP yang masih membutuhkan dana yang besar. Kita ingatlah amang inang untuk menyampaikan gerakan 1000 per hari melalui peti gerakan 1000 per hari yang sudah disediakan di depan pintu masuk gereja kita. Berbahagialah yang memberi dengan sukacita. Anon begiot tama surat na pinasaat ni pimpinan HKBP taringot tu keadaan ni dana pensiun HKBP saat tu bulan Juni 2020 sada. Wartana pawaluhon pembayaran pelunasan PBB gedung aula HKBP Cakung. Hobart pemberitahuan pajak terhutang PBB sian pemerintah Pemprov DKI Jakarta ima luas tanah 200 meter kuadrat atas goar SB Gultom nomor objek pajak 317206 0007 0060 1000 naung gabe napuna ni HKBP Cakung mamuka tahun 1955 gabe marutang dohot dendama tahun 1935 satu tahun 2020 sada manang 26 tahun. Godangna 30 sada juta 735.620 rupiah. Dohot rincianna PBB 24 juta
635.540.000 dendana 2% per tahun gabe 6.800.000 rupiah laho menanggulangi biaya namanggarari dohonot tama mauleate tu keluarga situa SI Raja Guguk SHMH dari Wik Diaspora naung pasahaton pengurupion nasida tuhuriata godangna 27 juta rupiah laho manggohi dibuat masian kas parhepengon ni gedung aula HKBP Cakung boi mai tabereng ditipting pengeluaran sadarion ditindaklanjuti dope pengurusan ni sertifikat ni garejata HKBP Cakung jala diproses syarat nai maju molo melunasi hutang PBB jala nunga digarar be utangi di hari Kamis tanggal 20 Juli 2020 sada laos dilunasson huriatta do itu Badan Pendapatan Daerah Pemprov DKI Jakarta marhite-hite Bank DKI titik parhepengon sadarion wartana pasiahon PPKM level tolu dohot opat khusus di gereja manang tempat ibadah Surat Edaran Menteri Agama nomor 20 tahun 2020 sada. Pengelolaan rumah ibadah laho patupahon permingguan. Marhite-hite patupahon protokol kesehatan 5M. Memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, membatasi mobilitas, dohot interaksi, dohot madau sian kerumunan. Nalam diperketat dohot hatotuan na parjolo ruas na romar minggu asa jumolo di pareso suhu badan manang ditoruni 37 derajat Celcius na paduahon parareon handstager dohot sarana cuci tangan na patuluhon totong maadong taparade masker manang masker cadangan na paupaton aka nahurang hipas di bagasan nabema madohoti permingguan na palimahon asa rutin ma dipatupa penyemprotan di gereja na paonopon diusahahom ma dengan ventilasi ni udara di gereja dohot AC na say totong ias na papituhon na boy madohoti permingguan holat 30% sian nasomal adorang sokopit 10 sia napawaluhon dang na baru mulak mardalani sian luar daerah napasiahon akadadanak ina na mardenggan pamatang asa di bagasan nabema marminggu napasapuluhon warta napasapuluhon pakobasion di huriata HKBP Cakung Hobartu sosialisasi dohot surat edaran Menteri Agama tahun nomor 20 tahun 2020 sada taringot PPKM level tolu dohot opat diakar rumah ibadah alani i pakobasion na tapatupa di garejata ima sada permingguan pagi siang sore secara tatap muka dohot live streaming mamuka di hari Minggu tanggal 8 Agustus 2020 sada. Napaduahon sermon perhalado patupautama mamuka hari Kamis tanggal 5 Agustus 2020 sada pukul 10 WIB sahat rodi pukul 20 WIB. Napatuluhon Minggu tanggal 22 Agustus 2020 sada di minggu pukul sia 30 WIB tasakapido patupahon makatidakon akayana kota perguru malua reguler tahun ajaran 2020-2021 Jenderal repetisi tapatupa ma di hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada titing na pa 10 sadahon ruas na marulang tahun tuaka ruas na marulang tahun hatu tubuh dohot perbagason sia tanggal 10 sia satu tanggal 30 sada Juli 2020 sada pinasahak ma selamat ulang tahun
Hatani debata barita nauli diari lasni rohamuna sia Jeremia 10 ayat 7. Alai mertua ma bawa nama kaposat tu Jehovah jala Jehovah haporusanna dibahen. Maka mulia tehot dohot makalatson pasu-pasu ni itu hatta di ruas nama ulang tahun di bulan Juli patu pauta do acara khusus diganuk permingguan duk sipul majaha titing di pasu-pasu tu hatta ma akan nama ulang tahun nang dohot keluarga. Surat naro siat distrik Piaraja tarutung 20 sia Juli 2020 sada. Hal laporan bulan Juli na papungu tu dana pensiun HKBP. Rincian pemasukan sianaka distrik tu kantor pusat. Na pinarsangapan sude ruas perhalado HKBP. Uluan ni huria di inganan nabe. Damini debatana sumurung ima madongani hamu. Menguruti surat nami na di hari tanggal 20 Juli 2020 sada taringot tu laporan bulanan Juni na pungu tu dana pensiun HKBP laho manelesai utang ni HKBP tu dana pensiun HKBP marhite usaha 1.000 per hari dohot na asing. Dison nisagihon tu hamu babua taringot tu hepeng naung masuk dohot hepeng na ruar sian kantor pusat HKBP domu tu dana pensiun di Medan Persadarion di bulan Juli 2020 sada. Nah masuk total 2 miliar 184 juta 810.115.000 rupiah. Nah haruar 7,6 miliar. Pungu sude naung targarar satu ujung di bulan Julion ima 10,58 miliar. Khusus nasian distrik DKI walu Jakarta Raya totalna 2 miliar 172 juta 20.180 rupiah. Alani i naung targarar tu dana pensiun HKBP di Medan 1 bulan Julion ima 82,30 miliar. Hatoranganna ima 71,8 miliar 1 Juni 2020 sada tabba 10,5 miliar holan bulan Juli 2020 sada. Lasituturo hatta atik pe dao gumodang dope tong narosian pemerhati kasih HKBP na mengurupi hita HKBP di bulan Julion ima 7,6 miliar. Nungalam nakok tong nang godang ni narosia tonga-tongan sadiri na dipapungu ni aka huria ima 2,sia miliar. Tabana nungahu pabakitami sada tim laho mengurupi hita uluan patupa aka proses pamaretata sian PPMP tu PPIP na mamake DPLK. Alani i sian nasa rohanami pinasaha ma mauliate godang tuganuk naung pasahaton pelean tu debata marhite pangurupion tu na pensiunon. Satu ujung ni bulan Juli posto rohanami atik petotong marukil hita di bulan Juli 1 bulan Agustuson pola terinfeksi COVID-10 sian hita saluhut di Sadok distrik godangna 12.800 halak jalanaung modding 386 halak rade jala hirasdo tong rohata manguduti
pahion tu usahata manggarar utang ni HKBP tu dana pensiun. Saya diiasi tu hatta ma di bangsota nang hita sadarion mangadopi paru kilon bolonon. Hot marhapor siao tu debata jala jahoba do haluota gugu nang edeta dang tahutak kita di Yesaya 12 ayat 2. Marsitangyangan dohot marsirupa mahita mangadopi COVID 10 sion dohot pakorhonna naburuki tung ngoluta sada mahita rap dohot saluhut rakyat Indonesia patupa na pinangido ni pamareta dalan pasohot hararak ni COVID 10 sia dohot parianna asaboy tumibu hita mardongaton tuhata situlu sadai manguduti pembangunan ni bangsota namat sairi koti tatangyakom ma pamaretata na niuluhon ni Presiden Insinyur Joko Widodo na mabuah kita ruar sian partotangan maradopon COVID 10 sion dohot pauliulihon bangsota songonima pinasahat buah-buah dohot hatahamulateon nang pangidoan manguduti panupahiota huhut majauhon tuhamu asa ganup pita marsitangyangan di bagasan guarni tuhata Yesus tabe mardongat tangyang huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Sudah titing dohot titik parhepengon boy mata jaha di lembar titik taganu songonima saat ni titing di huriata di bagasan mingguon hami parhalado HKBP Cakung resot Cakung pasahatom mauleate tu sudah ruas ni huriata di pasu-pasu tuhata maganu rumah tanggata ngoluta si ganu pari dohot akapelean nata pasahat tu hurianai bahen sangap di goarna amen. Nuaing pinangido maturuas na marulang taon hatu tubu dohot parbagason di bulan Juli 2020 sada asa jongjong ma diinginan nabe laos marete mahita sia bukuede nomor 716 ayat sada. Namahulu sadongoluon Godo namar sagale Boan sino dang tuna holomi Asa margogong se Mahen maawi martangyang mahita Tuhan Jahuba debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate doho puji-pujian matuhan di sobar rohanami tuho ala di paluas hodo pehami ganuk marsada-sada marsaur di tonga-tonga ni huriam HKBP Cakungon ala ni situasi saunari Tuhan dang ala ni gugunami boy do pehami marhiras ni pamatang laho marsaur memuji pasanga poko di tonga-tonga ni bagas ni huriam suak songonima nangakaruas ni huriam molotupe Tuhan nasida di bagas nasida nuaing rak marsaur doho tami sude alani asi doho dengan ni basamdoi mauleate ma Tuhan doho non nami tuho nang pe apala di tikion na seima biar do pehami alani
virus COVID-19 sia naung lam gudang terpapar di tonga-tonga ni parnguluan nami. Suaksongonima Tuhan nang dingulu nami pe, tuti kiari na mangihut, toktong maho na madongani hami Tuhan, na mangalehon hipas ni pamatang, na mangalehon akan narikot di tonga-tonga ni parnguluan nami. Suaksongonima Tuhan nang apala ditikyon, upatupahami do parsauran nami di huriam HKBP Cakung, marhite-hite live streaming. Pasu-pasu ma Tuhan parsauran namion, asa gabe parsauran las ni rohaon, di hami ganup marsada-sada. Suaksongonima Tuhan nang apala ditikyon, madok moliate do hami, dinajongjong nuaing akaruas ni huriam, na marulang tahun hatutubu, na marulang tahun pardongan saripeon. Homa Tuhan totong madongani nasida di perdalanan ningulu nasida. Asa totong Tuhan ho dipuji, jala dipasangap di perdalanan ninguluna. Jala madok mauliate nasida Tuhan. Ala dilpaluas ho nasida pala ditikyon di namarulang tahun. Atok Tuhan tuhoma hupasa tami ruas ni huriam. Asa homa totong na madongani jala na mangalehon akasilas ni roha tutikiari na mangihut. Suaksongonima Tuhan nang hami pe saluhut na parhalado ni huriam, na marhubas di tonga-tonga ni huriamon, parguguy hami Tuhan, lehon bisuk di hami, laho manguluhon akaulaw nami, diganup akawig, suaksongoni nang di tonga-tonga ni huriamon. Tuhoma Tuhan hupasahat tami, di saluhut akan narikot di tonga-tonga ni huriam. Atar lumobi Tuhan di program ni huriam di tahun 2020 sadaon, naung bui Tuhan merdalan nuaing sahat tu bulan Julion, adong dope Tuhan akka ulaw nami na soharu bui merdalan, alai Tuhan homa nama dongani hami, na patuluson saluhut akan disakapan ni huriam. Mauliate ma Tuhan suaksongoni nang akaruas ni huriape, na dibagasan parsahiton nuaing. Tuhoma Tuhan hupasahat tami, asaho na mabubut parsahitoni na lohot di pamatanga, asaboy na sida marlas ni roha, mamuji pasangap pogwarmu na badiay. Mauliate ma Tuhan suaksongonima nang parnguluan nami, di bagasan sa mingguan sidalanan nami, homa na majuluan nilakka nami Tuhan, homa na mangaleho na kanarikot di tonga-tonga ni ngulu nami, asa tok kami marlas ni roha, mamuji pasangap poko. Sa tokinari Tuhan nang bigyan nami mabaritam na uli na pinasahat inaposom. Buka roha doho pikiran nami. Asabuy Tuhan huat tusihami hatami. Hulaho kami di tonga-tonga ni parngulon nami. Jumolose sama Tuhan dosa nami. Asa tamahami jolom. Tamahami majalo pasu-pasu na pinarami di hami ganuk marsada-sada. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami Tuho. Amin. Saluhut na poseari, natagogu sada pakiri oni, songonaring ni Kristus. Sadado pakiri oni, bagasan panjoni, tarado di hasarang itoni, inado muni dame.
ni kinado ni damai. Dameni debata nasumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramuti akate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Urian itu hatta namarlas roha di bagasan sadarion lemu bima dinaung tari parhita tu bulan naik baru 5 bulan Agustus oras marita saluhutna barita nauli dihita di minggu tasadarion minggu parjolo dung bongot hita tu bulan Agustus 2020 sada tongon minggu pasyahon dung Trinitatis di turpukodo di huriata sianatar surat di surat ni apostol Paulus tu huria Efesus di bidu 4 ayat sada sahat rodi ayat pitu tajahama secara responsoria taringot tu hasadaun ni huria asa ahu natarihot di bagasan Tuhani kuapoi mahamu parangehok kamu manatama hobar tu pajuwon nong songgop Tuhamu Martorok ni roha si tutu marlabok cala marlabas ni roha marsiseherean di bagasan rohana holong haringgasok kamu ma mangaraduti hasadaw ni toddi pinadumu ni dame ay sada do datini cala sada do tondi ay samanido hamon tarjol di bagasan sada takdirimon di panjoni sadado Tuhan sadado haporseaon sadado nang padidion sada do debata amani sasude si gomgomi saluhut si torusi saluhut jala si ingani saluhut alai tuganup hitabedo di basa-basahon asi-asi marguru tu panangihon ni pangalehon ni Kristus ima sahakna urian itu hatta molo tabereng di wartatai topik ni minggu tasadarion ima mangaraduti hasadau ni toddi memelihara kesatuan roh na taida di ayat tului sianima borhat topik ni minggui haringgasok kamu ma mangaraduti hasadau ni toddi pinadumu ni dame berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera anggo dihita Batak tasitongna anggo namanaringoti hasadaunon nunga muratatusi ay yan uputta na julupi nunga adong ngaka hasadaun na nibangun na sida tarida dui sian na mangula siulaon di hauma dangulo na sida mangula sahalak nga
Ikomardonga do imana giano aranna marsiada pari. Adonggui 5 halak rak mangula 7 halak manang 10 halak. Jadi taba metong semangat nasida di bagasan na mangulay aladong ngulu na bergotong royong. Tongonido dohot mula maradi nasida sian ulaw ni mangalap gugu di sorohod do masih hutuan nanti akaina rupanya. Tongotari dari si hasadau ni. Ay di sido nasida makatai ahanalau siulaw nasida. Tuhaw manisya nasida mersugut. Haduan nasida na sa perpunguan ni sa dia siada pari. Debo itu masa di do atong mulai do masih hutuan nasada mabuat hutuni nasada mabuat hutuni nasada dungai di do aisyah hutu do hita hapena hante sahutu sakongsi molo dihitau di dok sekutu ate molo marporang sekutu. Aka negara na sekutu laho patupahon perdamaian di tonga-tongan isada bangso molo masa haguturo. Kutumu kutuku, karena itu kita adalah sekutu. Sekutu dalam arti hasadaun sianido jupangnya koputana julo molo amado ina sabagas saripe sabutuha samarga sahuta sahatu lapope adonggo napataridahon hasadauni imana ginuaranna donga sapak kilala nate. Oh permitu inna ate permitu pe adong gua hasadaunna imana ginoranna dongan sapak kilala. Kurian itu hatta mangaraduti hasadauni todi mulu mangihut to Tuhan Yesus macariko do hasadaun. Alani ido molo tajaha tangiang hamalimun ni Tuhan Yesus di Yohanes 10:7 takas do ditanya konibana hasadaun ni Yesus dot amai 26 ayat yete. Dungi ditanya konibana do muse hasadaun ni akka sihutonibana. Namangihut alani rikot ni hasadaunon ditanya konibana do muse akan anang porsea sadado pangiduan ni Tuhan Yesus molo tajaha di Yohanes bisa muncul di Bisaya. Yohanes 10:7 dayat 10 sada B di do ale amang nabadia ramoti manasida di bagasak warmu
akkanani lehommi tuau asa sadana sida songok kita supaya mereka menjadi satu. Songok kita aliamang nabadia hasadon ni Yesus dot amai nang dihirim Yesus songonia kasisian nai sada ay di sino Jepang guku molo Jepang hasadaw tungi di ayat 20 1 ayat 22 unse didok alai dakkolan nasida hutangnya kon doakan anang porsea on sebelum dakkolan nakasisiano kutangnya kon alai doakan anang porsea nanang porsea do pediau songon nasida tinogu ni hata nasida di ayat 20 ada di dok asa sadana sida saluhukna songoko waliamang di bagasanau jala ahu di bagasakko songoni manang nasida di bagasak kita asa porsea portibion o marsuruau nunga hulehon nasida nunga hulehon tu nasida hasangapon nanelehommi tuau asa sadana sida songoko nasada rohai supaya mereka menjadi satu. Odo di sini tangyang ni Tuhan Yesus bihado portibion asa merseda nakpe adong akka parasingan na akka perbedaan adong buru-buru adong bawa adong dadanak adong naposo adong natua-tua meragam jolmai meragam hatana meragam bangsona meragam margana alai Yesus madok supaya mereka menjadi satu. Imatangi yang hamalimon doa safat ni Tuhan Yesus. Dasar ni hasadau ni takas dorido di bagasa jamita tahun bahasa komersada ala sadado Tuhan. Sadado aporseau sadado debata sadado pakirimu ido dasar ni hasadau enak pe jujut ni dokod di pamasu-masuan ni perbagason nakpe dua hamu ngasada ati aina pindadung ni debata ngaga bisa ada jadi namar dongasari pei berdua namanya mar 210 itu dia deh dia teh 210 itu berdua satu tujuan. Dua halahi alai sada tujuan tolu halahi sakeluarga sada tujuan mertolu 110 pitu banyak deh manang 410 pitu manang 510 pitu manang 110 sia penasida sakeluarga 9 satu tujuan itu tak marasing-asing
dasar nanakaningani di ayat 4:1 hidup banakon mersada ada. Sadado Tuhan, sadado dagingi. Ini nga di padomu di bagasan sada daging, di bagasan daging ni Kristus. Dari songo pamatang itu. Tak sude tangan. Alai molo tidak tangan on, manang gatal itu rodo tangan kiri. Kiri, wo kirimu na do nate. Odo kiriku ate. Mulu katal kiri terodo kanan. Ihilala. Mulu haliponan itu rodo tangan. Mata. Dak sude mata. Dak sude siubeo. Dak sude pat. Dak sude si pareo. Ibaga sada pamata. Sadado dagingi nak pemarasing-asing pinadumuni Kristus. Tidang dohonon nipat rupani alanya udah bener mengulu anggo soalannya ang bui narak dui bana di bagasan hasadaun hataridani nguluni pamatangi. Molo parjamita ni Raja Salomo itu pengkok baya. Parjamita Raja Salomo madok dapat pasu-pasu na gudang do akajol manaulu mardongan. Alayang go halak na sayo ulu mamujung daudu seni pasu-pasu. Tabereng di buku parjamita teh. Di buku parjamita ini dok dapotan pasu-pasu na gudang aka nulu mardongan aka parjamita opat tagonan tahe mardongan iba ayat sia mulai ada sia na pujung alamu badengkanna molo rak marsaulion perbueni nani ula nabi ay molo tinggang nasada paheheon ni dongan nama ibana alai terjepol situtu mahalak na pujung molo tingkang ibana alas warong dongan na pahehehon ibana songonima molo rak modum dua halak masih angoram manasida alai behama lasna anggo dihalak na pujung murata lugogo anggo pujung sahalak tu pamanahan anggo dua halak nasida mararo ponalona jala tali natinolu maul dotos kita ingat dora teki di bona pasu de pehitate mamiutali jadi molo holan sada du tali muraritos ikon nadongo tolu digabung ipiumon omatali na tinulu tugumay ima di banay bay judul na dapotan pasu-pasu na gudang do jolma molo masih jalwar roha marsada mardongan dang mamucu debatape manopa jolma adalah makhluk sosial, bukan makhluk individu. Kurian itu hatta keberagaman buidu mapa jolma taksada.
Alani do benda di jamoton nak kini nak pemangaragam-ragam si leo ni debata di bagasan jolma dihita jolma alai nasida ikon toktong sada buasa ikon radutan hasadani ala memang meragam-ragam do talenta nata jalo jala diragam niaka talenta nata jalo i denggabi hagi jakonotoni mulu adong diba alai mangalihon haserepon ni roha dui mulu di ayat pitu di dok nakaningani di sido ragam ni silihon-lehoni di bahasa-bahasa honde batado akka silihon-lehoni meragam-ragam di ngulu ni sada-sada halak dang say sarupay adong guna pugus adong Jesus sendiri madok doktong do adong na pugus di tonga-tonga muna ang gua udah toktong adong dihamu jadi manang nabi HP di Portibion lah mengentaskan kemiskinan tetap ada alai dang nama dok na pugusi dang bui mamora ay mulu haposan halak binautik din na Tuhan Yesus pasahatod duguda jadi sesuai itu kesetiaan na do biada mana setia laho majalo na jinalonay haposa di mana tutu au nanggo ala di jalo sada law si tanopon yete HP nama jalo 5 ipahebang kan nama jalo 7 ipahebang Roh Yesus madok iperumpamaan 531 talenta ngamangomu ni nama jalo 5 pasahatom matuho kuda ngamangomu ni nana tulu pasahatom matuho silopi alay Roma sada tanggal diluho Tuhan na mga leos si Leoni pahiado saya di iba di hal-hal 5 gadungi ala huboto mangomo do hosien non suniulam gabi huta uniho do artanani leom itu dia tidak mau mengembangkan talenta yang diberikan oleh Tuhan kepadanya sehingga Tuhan katakan ambil punya dia yang satu ambil dia buido na pugus laus lampugus tadi ala dong ulibana mengebakot ahana dong di saya do ibana suadong diau suadong di leo di halahan gudang saya menerita matok tarsongonahi dia do warni epistel tanah kaningani saya do nasida Israeli saya alai saya marungut-ungut Baro Musa semangat be HP hita di sana hatuban di Mesir hita hatuban boy dupi wa mangalang bawang mangalak sayur mangalang deke inna kan HP sonari lang adong be si pangano dakkebe mangalang juhut dakkebe mangalang daging dakkebe mangalangon dakkano di boy du hasadaw ni hasadaw marungutungut ate tuani madak sada bang sotaw marungutungut laho mabay naka huak hati alay saya ongko hasadaw marungutungut hasadaw na niro na dison ima hasadaw manada talenta na nilehon ni debata tu ibana dipakai may hobar tu hajong-jongan ya mata ibana to berfungsi may ibana semua mata ya tangan do ibana marfungsi may ibana semua tangan ene balik-balik niyak sepata ate pak do mana alay berfungsi mana songon ulu idu na balik-balik may kan si pareo do ibana alay marfungsi ibana songon siuweon songon di jamita tani hari minggu nasoha gohan songon lidak ade
Kurian itu hatta na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Behado asabu isada. Imana ni dok nanakin di ayat sada dohot 1 ayat 2. Parangeho kamu mana tama. Itu percul. Hiduplah berbadanan dengan panggilan yang kamu terima. Kita semua adalah panggilan yang dipanggil oleh Tuhan. Mas parangi mah hobar tu pajuwo ni. Anga di jauh hita siya bangso na hulum tunatiur. Gabi anak hati uroma. Boado anak hati uroni. Didok martoruk ni roha si tutuma. Mula didok martoruk ni roha. Ima halak naulo rendah hati. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, sabar, tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Masih haihea mahamu mangulahun holong ni roha. Masih haihean, masih urupan. Tunjukkan kasihmu. Sudah dotol mabui mengasihi, bui. Dakolan namora bui mengasihi. Dakolan na pugus. Dakolan ekonomi lemah. Sudah do bui mengasihi, hobar tu na bui patupaon na. Jadi molo digarisata secara khusus bulan Juli Agustus ate. Juli Agustus sahado teh dihita. Bulan ahado. Adang ro pardiakoni so. Bulan diakonia ate. Denga tamulai minggu na opak April opak Juli i. Nga opak minggu hitan main pamupungonaha. Dana sosial. 5 minggu na nama. Sahatu, 1 Agustus, walu, 15, 22, 20 siap. Dari opak minggu kita, mata papungu, dari kuti udah wartak tanya teh, merdoblalu juta. Ima pangurus piotai, ima nama si haihani, nama si urupani, alana temana pe, adong di sana ni di spanduki teh. Masih urupan mahamu, mamorsan akan aduk duhi. Ima dalan mangaradu tipatik ni Kristus. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Nah, 20 juta mulut tabereng si palahota hampir lu bisa 10 juta seminggu. Namar sahid holan kopi dihita ngamar 120 dungalak nyarung kopi ton hali 500.000 bangono 10 juta 5 do yang gua tahu nasalpo nah kono kopi na moding nga 10 siya hita mulai 26 November mulai Januari 14 5 Mei na kopi sudah noon, hobar tu ulau sosial nama sirupa di tengah-tengah huria, ikon merdalad do paino. Ido nama si haihani. Ido nama sirupa ni di bagasan seret ni roha. Adong bui do honota. Aiso hiau minggu dak pola 3.200.000 tu son sosial tang bui tong mate. Nakpeso hiyay, dukpe mati niat ka sa tinadda. Ay wala ti kinamad daktari di mana ruas. Kahat tu nalaw mati, tang binoto na ruas. Adong ko hiyana, adong ko namoding nirehay, nang madaktar dupe. Mapiga taon na salpo, nang madaktar. Alay mati madaprom atuson. Bunga mati, ay surwas sa musong datana. Ulo nga hiyaw nang madaptar roto nga te. Badang dang buwi. Ikaw nang madaptar ro.
Ayana kon ni huria pe molo so tardidi pe mana so tardidi do pe mana so na ruas do pe jolo tardidi do asa ruas na porse aja la tardidi dapotan hanguluan ido kuran natong ruas ni huria. Jadi di bagasan nomor sosial kita kamang do tamo kainang nungay mulai perhaladut tanya nate mau lihat mari perhaladuta mula tanggal 4 Juli ngapungu bese perhaladu 1.350.000 Roma musengani minggu tanggal 10 sada 10 welu 25 ni hari minggu hidup menabui 20 juta alai kurang kopi mertibakon akasi pasaha tota jadi mulu ditik-tik tainak kaningani tak pakai mak 5 minggu naik lau mengurupi saya dia mana bui patu paut tak mungkin saya kepala saya mungkin saya ada nomor sahih mak 500 babui di bang dah 3 minggu ate longgotong di si dompet sosial imana masih hahean tunjukkanlah Ido kon nakanyane tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu ima asabui sada dasarna naken ala sada tuhatta sada haporsata sada huriata sada padidiota sada pakirimota di paso-paso Tuhan mahita na toktong ditanya ko Tuhan Yesus kita asa marsada asa sada na sida saluna sada mahita songon dayo naik inarete unang nomor 2 songon dayo puak sada nomor donga saripe asa tugu sada nomor keluarga sada nomor sahuria sada manang tong bangsotonyan lahorak memikiri songo dia lau pauliulihon akan amasa di tonga-tonga ni bangso martang yang mahita pinuji pinasa ngak mahwali jahu badibata amanami marhiti Yesus nasai toktong tumangi akok kami asa sada saluhu nakana hinokok mi doho portibion akan anang porse adope nungatari parhami itu bulan Agustus di bagasa sadario holong mudo nama nugu hami patari parhami itu bulan Nebaron nape hubulusami ragam namasa parmaraan tung torok do Tuhanaka na terpapar alani COVID selama bulan Juli di Bangsonamyon di Dekayon songoni dodohot di ruas ni huriam alai pinuji maho Tuhan di panguluho dohami rak do takayana konami merhiti-hiti na niuduk muhosa hangolua dihami di loko hasadauni dihami boy hami masih urupan mengurupi akadongan nami na terpapar dohok namar sitaonon alani akka persirangan dohot keluargana alai Tuhan tupahi mahami asalam mergugu hami pataridahon pajuwumi dihami nok pinili muhami gabe sada daging di bagasan Kristus paso-paso hami asa tugu songon tali natinulu di bagasan gugu na siyakko ay hono na puna harajaon duho tagugun alani rajai mahami Tuhan dalalehon hagugun ni pamatang asa mergugu hami mangalo ka virus do ragam ni bakteri nasai marusahalah mengaku hami
Paso-paso akadungan namin waing napeak isolasi mandiri nang di rumah sakit. Tatap na sida Tuhan, jala pergugui. Leo pakirimun na mangulu, ramoti sa luhutak karwas ni huriam di bagas nabi. Nakpe di bagas na nasida marminggu, marsaur dohoto, alay pos dorohanami, dito ngani bagas nasida ido hojong-jong marhite todim, manupahi nasida, di bagas asa daun ni todi, mardame sonang nasida. Sodangi mahami Tuhan, tugu-tugu hami jala ramoti, dinahusakapi hami tu hari mingguon, patupahon, ibadah, tatap muka, obar tu prokes, naik baru, di PPKM level tulu opat. Patiur masaluhu nai Tuhan, manang na dijabu hami beribadah, manang na dibagas jorom, akan nabui perhatian ni paso-paso may. Paso-paso akan makubasi huriam. Di hatu tulus ni live streaming ka persong leader. Masa tuktong margugu na sida nang parmusik pe. Dot aka perhaladum na sida makubasi di tonga-tonga ni COVID-19. Ali Tuhan Yesus, nasa itu mangyakok kami, ramoti jala pasu-pasu akan makubasi huriam. Perhalado partohonan, do perhalado non partohonan. Sodangi ma saluhut pikira do rohanya kaya nakon nami di masuki tahun ajaran baru. Nakpediba kaya nakon nami, dang ditada persikolan na alay mersikola ibana alana suwi tatak muka pos rohanami lehonomu pabisuhon apistaran dohot pakirimon na mangulu ni nasida tu do akacara namasan waing laho mabahen nasida merbisuk. Sodangi mahami Tuhan asa tiur proha doho pikiran nami. Sodangi sudi akaulaun ni karwas ni huriam di tongan ibagas nanang diulau siganu pari. Permudu-mudu jala sarihon sian hamora doho asini roham na somar namotohi. Doktong di bagasan hasadaun ni todi. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami, martangnya kami Tuho. Amin. Marede mahita, lasisi mahita pasahaton peliata. Tata
Martangiang mahita pasahat pelean natapapungon tuado pani debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Oro haroroan ni sa luhut si lehon-lehon na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masyan na nilihom mi tuhami pelian nami tuho. Kay jalo may gabi uap na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asaho parhasya kami pelian pati buluhok karajaomu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ilehon mito niro di pamatapku Posado Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaom. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari. Sesa madosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ay ho donatuna harajao dohong agung rodihan sama salelen Ipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debatamaho. Isodakon Tuhan Debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan Debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tu todim. Amin.